mayam bu kana tarab noksuri ngasi miyang mafamna thamjagadaba topic sing asinani Japan gi geography na prithvi asida top masa ama oiribas mayam pun meng tabinsi masida ustariba Japan gi topographic map asi mayam tam yeng tabiyo Japan gi leriba apun lam asigi 73% di 60872 handba islands haibadi ithat kaya da sanjokliba mountains haibadi chingsang kaya na anamba saru oiri masina takpadi Japan gi leriba lamsing asida miyobana khunjanaba amadi chawkatnaba semgot sagat paibasi araiba amadi natte asuki matik expensive oiribani asiguma maram sing kaya asinani 60% handba Japanese sing masigi peak level flat plains asida khundari basi masigi sumatakta Japan gi apunba leriba lamsing asigi manungda low singu tawduna agriculture tawba yariba lamasi somna tangi 2% khaktani maram aduna peak level lam saru khara asidagi puthokliba pothoksing asina leriba makoi gi population asiga sana dabana ayamba nomada sangdabi yadu essential items sing kudawana food supply singba mapalibak singdagi pusilapa mathoktai masigi sumatakta Japan hariba lam asi mahusana pirakpa khwaidagi amang ata thonba haibadi natural disaster singi yamna vulnerable oiba country singi manungda amasu oiribani Japan hariba lam asina leribasi tectonic plates mari haibadi Amur plate Okhotsk plate Pacific plate amasung Philippine plate sing asigi tainafam langdaida leribani masina earthquakes kaya ama tatna tholibani kudamoina 1995 amasung 2011 da thokiba tamchiraba tsunami sing panba yai Japan hariba lam asida mahusana pibiramba khudol hairagadi earthquake natural disaster ni hainaribani adubu honaba kanba legend manaba discipline leiba thakha khangba laik lai suning chin heiba mapabuna thambiramba culture history kaya ngana satpa loina mahusagi tamchiraba khudolbu maichiba pigani khanba Japanese sing hojiksu prithvi gi leba kaya gi tamjarafam oini asiguma tamchiba kaya asigi marakta hojiksu Japan hariba lam asi struggle tawduna hingiba lam amni tawgena khaladi khoisu kari gi ngamon afabadi matau tamba yaina chinda khaktani ekhona fariba Japan gumna chang thungna hingi harabadi lusimusing amasung prajai khoi punamukta lei haijaning mayagi mosu thambiram